Sementara itu, pemirsa, serangkaian karya manca walikrama di Tri Kahyangan Jagat Pura Ulun Danu Batur Songan pada Wraspati Umanis Pahang digelar upacara tawur manca walikrama. Upacara tawur kali ini puput 13 sulinggih yang dipusatkan di lima sisi di bagian selatan pura. Upacara Tawur Agung ini merupakan salah satu rangkaian upacara dari Panca Walikrama di Tri Kahyangan Jagat Pura Ulun Danu Batur yang dimulai sejak Buda Kliwon Gumbreg. Sebelum upacara Tawur Agung, tepatnya Buda Kliwon Pahang, digelar upacara mapapada tawur. Yajamana karya Ida Pedanda Gede Putra Tembau mengatakan secara filosofi, Tawur Agung digelar sebagai upacara pamahayu atau peneduh jagat sehingga terwujud kedamaian di dunia. Upacara Tawur Agung dapat dilaksanakan hampir di semua pura kahyangan jagat. Sementara di Pura Kahyangan Tiga atau pura tingkatan lebih kecil, upacara yang biasa digelar adalah Tawur Gentuh dengan tujuan yang sama, yakni sebagai peneduh jagat. Ya, fungsinya pamahayu jagat, ya. Sebab panca itu lima, bala krama, upacara yang besar, himpunan upacara yang besar. Ya. Lantas, yang rutin patut dilaksanakan pergantian tahun atau tenggek di Besakih itu tetap tiap 10 tahun sekali, jenjang dari tawur kesanga, 10 kali tawur kesanga, ada panca bala krama di Besakih itu yang rutin. Ketua Panitia Karya Jero Lanang mengatakan, upacara tawur ini sedikitnya menggunakan sarana delapan kerbau dan dipuput 13 sulinggih di empat arah mata angin dan satu dipusatkan di tengah-tengah serta dibantu oleh para pemedek yang berkesempatan tangkil. Hari ini adalah tanggal 13, adalah merupakan puncak karya Panca Wali Krama. Di sana menggunakan kerbau, delapan kerbau, dan akan dipuput oleh Ida Sulinggih nika 13 sulinggih. Nah, setelah nika wau tanggal 15 kita akan mengamargiang puncak karya Purnamaning Kapat. Nika lagi 2 hari. Setelah punika wau tanggal 16 sampai tanggal 28, wau jagi ngamargiang penganyar ring suang-suang kabupaten. Setelah punika wau tanggal 28 wau Ida matolak wali ke suang-suang pemerajan nika. Titiang berharap kepada umat seluruh Bali, utawi seluruh senusantara dan se-Indonesia, ngiring sareng-sareng ngastiti bakti majeng ring Ida Betara Sakti Ulun Danu sane wenten ring Pura Ulun Danu Batur, Desa Pakraman Songan, dumugi jagat puniki nyasan landuh, becik, rahayu. Puncak karya Panca Wali Krama ini akan digelar pada Sanicara Pon Pahang yang dirangkai dengan upacara ngenteg linggih, Ida Betara Kapaselang, Ida Betara Memasar, dan Ida Betara Kaprayungan. Rangkaian upacara terakhir digelar upacara penyineban pada Sukra Umanis Merakih. Trimaja dan Triasa, Bali TV.